hiditra amin'ny andiny fahaenina antsika zao. Mbola tiako ty hagnentagna antsika agnaby vahoaky Toliara toy amin'ny ty raha soa enti marika tatandraza ty fanjakam-pisorogna toy. Io ty hitako fa vahaolagna hagnavotagna antikagny, hagnafahagna antikagny amin'ny ty krizy be toy. Krizy netika io ary tena mijaly ty fiaignatsika toy. Tsika tsy ho tafarigna zao. Hanao avao ty fiaignatsika raha tsy fanjakam-pisorogna. Io ty vahaolagna. Efa ela tikagny zany tady famonjeagna, tady fagnahagna. Hoe vonjeo zahay Andragnahary. Andragnahary zao mambo velogna sa fa nimate. Jaly manao etoa tsy antea. Ka eto roho, de tiako ty hagnentagna antsika vahoaky Toliara iaby. Ajanogno amizay ty fagnaratiagna. Ko magnaraky ndaty magnaraty rey tika. Ndaty mpagnaraty rey, ndaty vonjigny, ndaty vondraky, ndaty manandraha, mpagnalialy, mpagnarivo. Ka ko magnaraky rey tika fa ity fanjakam-pisorogna ahoragna toy natao antika raraka, natao antika mijaly, natao antika tsy managna, natao antika voatsindritsindry azo legna. Ko magnentagna atika agnaby, andao tika hanohagna ty fanjakam-pisorogna toy, andao tika hifitika didan Jesosy toy, de marika tatandraza. Igny avao ty vahaolagna antika. Longo tika avao ty longo tika. Antika avao ty antika. Tika tsy homba ty amin'olo, tsy homba ty amin-dady, fa antika tohagna antika hatramin'ny farany. Mitsangana anareo, ianareo tandroy aby fa mahitahita raha, fa mahitahita lalagna regny, aminakatra Antananarivo agny aby regny. Tsy haiko aby ty asao. Mitsangana hanohagna atika didan Jesosy ty tika marika tatandraza. Hiaro azy hatramin'ny farany. Arovantika ianantika agny. Andao tsika hitsangana hanohagna azy. Mba ho lasa filoham-pirenena. Izay ty hafatsy zany, de misaotra antika agnaby zany. Misaotra.